sempak, bikin nggak enak, palanya botak. Palanya botak di dalam sempak, walaupun botak bisa bikin enak. Abang yo antun tuntak kan. Rancak suaro kau. Rancak. Pisang viral lah. Aneh kan minta. Apo nyanyi leh? Hah? Apo nyanyi? Lagu Kuli-Kuli Badai-Badaian. Oh, lagu yang viral di Afrika ni. Iya. Di Afrika Selatan. Iyo, betul sekali. Wah, itu melok, Bang. Ayo ganteng. Namena nano maniang. Namena mangkuli bali-baliang. Namini mana mulu. Mana mini mana mulu. Ah, nah, rancak. Ciek dah rancak. Kameramen Indonesia Australia. Apo nan rancak, nan goyang-goyang nah, den. Ih. Ibo dek, tu lo di HP dia merekam nama. Awang di HP dak ado wayang dek, dek apo dek gak di, supayo ado pangaturan dia. Kita dua malam tiga pun gilo terompah. Tapi terompah apa ya? Boleh menawarkan produk, Pak? Hah? Nawarkan produk. Produk apa ke? Apa? Apa fungsi no? PT Agung Nusantara. Agung Nusantara? Iya. PT TP Semua barang ada. Ada ke Bapak yang perlu barang nak? Barang apa ni? Untuk merekam-rekam lah ada, Pak. Rekam apa yang rekam ya? Ya, kok HP lah ada ya. HP lah ada. Sony ya. Supayo dak goyang-goyang dek kapalo, apa namo, kapalo ayam. Kapalo ayam. Iya, kapalo baru ada ya. Kapalo baru ada ya. Iya. Kencak ada, kencak. Oh, kapalo baru ni, kapalo baru. Nah, kapalo baru. Ah, ini. Kok. Oh, iya, tripod. Iko kapalo ayam, kapalo ayam je. Kapalo baru. Kok tripod mah, Gar? Nah, rancak kok mah, adek di mano, Pak? Adek ini Sitinjau. Sitinjau Lawik. Eh, banyak dibuek dek, Gar. Mantap. Ado daun ni, ado bakwan, ado pisang, ado awi, ado miso, ado uang, ado bakwan, ado godok, ado pesawat, ado helikopter. Banyak, Mang. Ado layar, ado raiko. Ha, banyak, Mang. Ado Free Fire, ado PUBG, ado bandara. Ha, ado PUBG, ado Free Fire. Kok apo nak busuk ke? Angah nah. Iyo, angah enggak, Mang. Kan nak makan bangkai ni. Wih, banyak, Mang. Ado bakwan dengan pisang. Ha. Oh, ini ni kah? Pila HP ni? Kena bali kok. Kok iya bali ciek. Ado Honda, ado oto, ado Fortuner. Wah, selain bisa untuk oto, bisa tu. Untuk mangan ayam bisa lah. Jadi, oh, bapo ge, Pak? 80 ribu mati. Kamu apa ambil? Abang ya? Oh, ya. Mau, Bang? Kalau uang sama uang lah. Ya, uang sama uang lah, 80 ribu setengah. Ambil lah. Dua fungsi ya. Mah, bawa anak, weh. Oh iyo, mah dari PT apo? Albarang. PT Indonesia Nusantara, Albarang. Yo, sabaruduk, sabaradak, ori. Bayar di tempat COD, kui. Emang. Ih, kui je, Bang, tu. Kok barang ori, Bang? Ori, oi. Anak siapo? Anak Cai. Cai mano ke? Cai Wang Sengkarak. Nah, iyo. Wang Sengkarak. Yo. Weh, kamanakan den tu, Dina. Eh, yang kotangnyo babini baru baliak nyo tu. Mano ko baru baliak? Iyo, amak awak tu. Ah, iyo, tantu amak. Eh, pek-tek tu, dak kau mau bono lah, itu bapo ka kami? 80 setengah. Kalau awak lagi lah. Ya, kalau awak, oi. Dak tanyo, siapo namo apak? Namo apak? Yo. Al itu kelereng den nah, so ben bela tanyo kinyo, mau bono leh. Serius? Yo, kamanakan den tu, Dina, pek-tek ni den nah. Kelereng ko mah. Yo. Apak nomor duo di Sumbar, nomor satu di Afrika. Ado leh sanak famili wak, ambiak lah 25. Wak tu ongkos baliak ka Sengkarak. Ongkos kami bawa ko lah. Yo, ongkosnyo kami bawa, ndak usah lah. Ah, itu yo, beko den ambiak oto tu. Pasti. Yo, jadi. Eh, apo supir oto, Bang? Heeh. Om, mesti om. Iyo. Apo namo om kah? Ah, ini kah? Apo namo om? Om Jamet. Tanyo ka urang apo? Tahu kan, ado buat, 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 buat. Kelereng deh, apo supir? Tambah lah, om. Tu ongkos baliak ka Sengkarak. Eh, nyak kami bawa ongkos. Ongkos iko sih dah ambiak, apo supir mah, supir oto. Iyo, tanang lah, beko den ambiak setan. Eh, itu lah. Ah, jadi gitu, main apo lah? Yo. Main apo? Kamanakan dek den abang ni, nah, tanang lah. Cameh-cameh bono. Awak samo awak. Ah, om bali barang ko, atu ambiak wak atu baliak. Jadi, beko ambiak tu baliak. Ko duo fungsi mah. Jadi. Lah. Bapo tadi? Kalau kini gratis lah, bila awak samo awak. Berarti, tapi bayar ongkos baliak tadi. Ongkos baliak tadi. Telepon abang lu. Ah, lah, telepon lu, deal lah. Telepon lu. Deal. Telepon lah. Telepon lah. Telepon lagi dah murah. Halo. Mano, Dan? Eh, main di kapak awak, Dan, nah. Ah, ado kamanakan, Dan, nak pulang siang. Eh, gitu. Lah, ambiaknyo di apo? Di Tugu dak? Yo, ambiaknyo Tugu, Tugu Skala. Tu nyanyi sak dulu mano tadi? Nah, nyanyi. Yo, pado mandi, pado wuduk. Makasih. Tu nyanyi, yo, jangan nyanyi, eh, Pak. Buat deal lah. Deal. Dak, jangan nyanyi. Eh, deal lah. Su nyanyi. Deal lu. Nyanyi, Su nyanyi dah. Ya. Su nyanyi dah. Ah, nyanyi apa? Nyanyi sembarang lah. Nyanyi sembarang. Dah, dah, dah. Sembarang, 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 sembarang. Ayolah, ah, tu. Kau terlambat yo tu. Lah balik lah. Ayolah, elok ni. Dah. Siap, Om. Yo. Om. Om. Yo. Yo, elok mo. Yo. Panjek tangan biru tu. Weh. Tidak pengen lari ni, panjek. Cari ni isi kan. Ni kan rancak mah. Pelangi-pelangi dalam elak. Apo lah? Ah, caliak bah dalam apo ya? Ha. Bunyi-bunyi nah, Den. Yo, ado kepencet, ado kemenyan. Ya. Yo. Banyak lama. Nyanyi lah, nyanyi lah sakali lai. Nyanyi apo itu? Nyanyi apo dah? Nyanyi sembarang-sembarang lah. Melenia. Eh, Bang. Terciduk caliak bakul, terciduk caliak irek, terkukus sama-sama rumania. Nyamane de kakare, cokuda kutugere, donote shashkamu sumridu. Buruang-buruang di dalam sempak. Capek. Serius lah. Pada lia, pada buduk. Ayo. Rekam lah. Ah, bilang kiri. Lah. Ah. Lah. Bada buduak, bada lia. Lah, bek lo. Bada buduak, bada lia. Namen yang kuni badi-badi. Alah, alah, alah. Serius lah, woi. Kau belum. Memang. Ado topung, ado sasa, ado raiko, ado bakwan, ado goreng pisang, ado ubi, ado bakwan, ado pisang, ado oto, ado Honda, ado bakwan, ado pesawat, ado helikopter. Banyak barang awak buka. Duduk sembarang dak, ori. Biar di tempat COD. Ui. Emang. Ui, jikui je, Bang, tu. Kau barang ori, Bang. Ori, oi. Ambiak lah anak siapo? Cek. Anak Icek. Cek mano ke? Eh. Angola. Nyo mati, mati, mado gini. Supir oto. Heeh. Om, mesti om. Iyo, iyo, pasti. Apo, Wan?